ហើយនៅក្នុងនោះគឺព្រះបរមសារីរិកធាតុដែលមិនទាន់ចែកចំណែកណាមានបំពេលទីមួយគឺឆ្អឹងថ្ងាស់របស់ព្រះអង្គទីពីរគឺចង្កូមកែវទាំង 4 ហើយទី 3 នោះគឺឆ្អឹងដងកំបិតទាំង 2 យើងបោទៅឃើញ 7 ហើយមែនទេ 7 គឺឆ្អឹងថ្ងាស់ 1 ព្រះចង្កូមកែវ 4 5 ហើយឆ្អឹងដងកំបិត 2 7 នឹងហើយនៅមានព្រះបរមសារីរិកធាតុតូចតូចចំណែកផ្សេងផ្សេងជាច្រើនទៀតក៏មិនតែមិនបានរាប់បញ្ចូលទេនៅក្នុងនោះគឺព្រះអង្គលោកសម្ដែងថាគឺមានឆ្អឹងដែលមិនទាន់បានបែងចែកគឺមានចំនួន 5 មានចំនួន 7 នឹងឯងដែលអាត្មាបានរៀបរាប់មកនឹង ហើយដែលឆ្អឹងរបស់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធដែលពលមកនោះគឺមានចំនួន 3 ញញោមដែលបានបែងចែកទៅមានចំនួន 3 ទៀតគឺឆ្អឹងព្រះបរមសារីរិកធាតុនឹងគឺឆ្អឹងធំនឹងមានចំនួន 5 នាលនឹងឆ្អឹងធំដែលមានទំហំធំមានចំនួន 5 នាលហើយនឹងព្រះសារីរិកធាតុដែលឆ្អឹងជាខ្នាតកណ្ដាលគឺមានចំនួន 6 នាលហើយឆ្អឹង ដែលមានខ្នាតតូចជាងគេមានចំនួន 5 នាលដូចគ្នាដែរនឹងគ្រាន់តែជាការរៀបរាប់ឲ្យដឹងថាញោមដឹងថាតើឆ្អឹងរបស់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធនឹងមិនទាន់បែងចែកនឹងមានប្រមាណយ៉ាងទៅឲ្យបែងចែកទៅនឹងបែងចែកទៅជាខ្នាតធំនិងខ្នាតតូចខ្នាតកណ្ដាលនឹងមានប្រមាណនាលតែប៉ុណ្ណឹងទេក៏ប៉ុន្តែនៅក្នុងការពណ៌នៃព្រះបរមសារីរិកធាតុនឹងគឺមានពណ៌ខុសគ្នាទៀតញោម អត់ដូចឆ្អឹងយើងធម្មតាទេណាបើឆ្អឹងយើងធម្មតាដុតទៅមិនស្រួលដូចខ្ជុងអស់ទេគឺសដូចខ្ជុងអស់ទេតែព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធគឺព្រះបរមសារីរិកធាតុរបស់លោកគឺមានឆ្អឹងហ្នឹងទាំងនៅក្នុងទាំង 3 នាលហ្នឹងគឺមានឆ្អឹងព្រះបរមសារីរិកធាតុពណ៌ខុសគ្នាពណ៌មានពណ៌ខុសគ្នាឆ្អឹងខ្នាតធំហ្នឹងគឺមានពណ៌ដូចជាពណ៌នៃមាសឆ្អឹងខ្នាតធំណាហើយឆ្អឹងខ្នាតកណ្ដាលហ្នឹងគឺ មានពណ៌ដូចជាពណ៌នៃកែវផលិតតែអាត្មាមិនដែលស្គាល់កែវផលិតនឹងយ៉ាងម៉េចទេគ្រាន់តែក្នុងកម្ពីព្រះអង្គសម្ដែងថាមានពណ៌ដូចជាពណ៌នៃកែវផលិតអញ្ចឹងប៉ុន្តែមិនដែលឃើញដូចគ្នាញញុំធ្លាប់ឃើញអត់អាត្មាមិនដែលឃើញទេយ៉ាងណាចំណេះចាំលោកគ្រូជួយបន្ថែមតែនឹងចោះពួកអត់ដែលឃើញរឿងកែវផលិតនឹងយ៉ាងម៉េចហើយមួយទៀតគឺ ឆ្អឹងដែលមានខ្នាតតូចជាងគេបំផុតហ្នឹងគឺមានពណ៌ដូចជាផ្កាផ្កាថ្កល់ផ្កាថ្កល់អាត្មាមិនដែលស្គាល់ដែរមិនដឹងជាផ្កាថ្កល់យ៉ាងម៉េចអញ្ចឹងហើយនៅក្នុងនោះទេគឺបែងចែកឆ្អឹងហ្នឹងញោមឆ្អឹងដែលមានខ្នាតធំហ្នឹងក្នុងឆ្អឹងដែលមានខ្នាតធំហ្នឹងគឺមានទំហំប្រប៉ុនកណាត់កំណាត់នៃសណ្ដែក នឹងឆ្អឹងដែលមានខ្នាតធំជាងគេហើយឆ្អឹងដែលមានខ្នាតកណ្ដាលហ្នឹងគឺប៉ុនកំណាត់នៃក្របអង្គរហើយឆ្អឹងដែលមានខ្នាតតូចជាងគេបងអស់ហ្នឹងគឺប៉ុនក្របល្ងឬក៏ក្របស្បៃនឹងនៅក្នុងកម្ពីហ្នឹងគឺព្រះអង្គសម្ដែងអញ្ចឹងនេះខ្ញុំបកកណ្ណាគ្រាន់ជាការចូលរួមរៀបរាប់ពីព្រះបរមសារីរិកធាតុរបស់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធតែប៉ុណ្ណេះជាចោះ มันมีไอ้จะเว้นឆ្ងាយទេក្រែងលោមានការខ្វះខាតយ៉ាងណាក៏សូមប្រគេនទៅដល់លោកម្ចាស់គ្រូធម្មាអលង្ការដល់ជួយបន្ថែមក៏សូមញញឹមទាំងអស់គ្នាអនុមោទនីអនុមោទនីចាំស្ដាប់លោកគ្រូបន្ថែមសេចក្តីនេះទៅទៀតសូមអនុមោទនីណាសូមអរតនីនិមន្តលោកគ្រូអរតនីណាអរគុណណាស់សម្ដែងរឿងប្រធាន ហ្មងហ្នឹងគឺញាតិញោមជ្រាបហើយប្រធិបរបស់ព្រះអង្គហ្នឹងមិនដូចឆ្អឹងយើងទេកណ្ដាលបូជាសពគឺខ្នាតប្រធិបហ្នឹងគឺបែងចែកស្រេចតែម្ដងមានខ្នាតប៉ិនស្ដែកបាយខ្នាតប៉ិនក្របអង្គហើយខ្នាតប៉ិនក្របស្បៃសល់ពីប្រផិលធាតដែលមិនបែកប្រធិបដែលអត់បែកទៅជាល្អិតល្អិតហ្នឹងមាន 7
miền trường côm kéo dựng là phóng miền trường côm về đôi trường côm dễ nó trường côm mà các bài kiếm nó dựng cứ trường côm kéo dựng thành trường côm kéo nó buồn ở bài từ nào tới buồn nó nơi từng ở bộ hay miền tre à khạ cả thiệt sẽ ăn đong cầm bệnh khăn phê mũi khăn sẽ đam mùi nên có ọt bài này này hay mùi tiết nè liệt là thiệt sẽ ăn thăng ngạ thăng ngạ vào bóng sẽ ăn nước ọt bài thì hay cào về nước cứ bài từ chuyện bài chùm này cứ khnạt gặp sẽ đại bái khnạt gặp spay hay khnạt gặp cò nên cứ miệng bài khnạt hay pua nước đôi lột thà chân khnạt thống pua mẹ hay khnạt cái đá pua đôi cào phần lật hay lục xu nhôm thật cả cao phần lật ớt nhôm thật ớt thì hay bởi xu là nhôm cả cao cao chạ sra ớt cả này nói nhôm cao phần lật ớt cả lên thật cao chạ sra phải ớt cả là thật nè nè nó bên dưới rừng cao nực hơn nực hơn nhật nhôm nhật phật miền nhật phật mò ớt ấy chúng ta ăn phô phó nhôm là ngày sớm chúng ran po nè phật bảo phật chúng ran po nè phật hay chúng ran po ngày nay khơi miền bằng samat kịch bàn cà pì po hay miền bằng con cầm lang bật đập ở vút bằng khang bảy âm nơi khang sọc nết bia mà bàn chùa rùm đại sớm chúng ran po từng ở khnề tam ca sinh kết máu khơi lục nè bùa dương nứng về nấu bùa cứ lọ hay sắc tụ vĩnh có khơi lo cho anh đây mình sâu lo thì tại có viên miên chúng nói khoác hạt ấy chẳng đồ nhận vô bàn khơi nhảy nấu lốt dây máu bay đọ mà bay đọ tầm pua bữa nay lịch bữa nay đã về sắc tụ vĩnh bay đọ bàn chạy thật khăn dừng kỳ phong của miệng này mê nế nhóm mê nế ý cứ bị cái bà nên cứ về tay tìm miền chẳng chẳng bàn tham lục để mình toàn bàn sạc nắng chôn ca nắng lục ăn đăng tha chỉ vết nắng trâu prai pru mạch tê bây giờ tăng chặt bàn tham mình phát à nâng dây tốc về bị rùa là hốt đại dân sạc từ hết cứ nói tập bị rùa cả bàn tay bây giờ thơ mình bàn với nhọt bị rùa tê nên ngày chẳng bàn rương cổ hoa kha chuôn ca che vị này ấy nấng có ban lõi không nông vị này nấng cứ tha tại ca này che lõi đôi lục ta cầm yêu rằng tham từ chùa ruộng bị thi bon sập cọt ngày muốn cứ khơi tha mình nu cái sự lạnh cất cho ra nè để sao cất che vị này hãy cất men lục để cất u ba sọ tham đàm tận tay để sao cất che các bạn thấy a ca để dương ri quấn a ca để dương chạp tô chạp cổng hoa nấy vì chữ rước mũi xin tiền nên là bớt xanh chữ dương a tha chữ chê tên thì dây tớ vì miên bị giáo miên tầm lây đo nẹ sát đáp ảnh ứng viên chữ rương lọ miền tên bồ chân ban xung ai phút đỡ bò đỡ sát dương từng ơ nơi nông chung vinh vật và sát sát cả đạo chả nấy cứ tha cầm trâu nhận nhôm cầm trâu côn nết thù là côn nết thù hay chia sẻ đại anh pel đi dương khơi thả put ba là sát dương miền ca ob o sát tu hay khnông ca đằng hai pre brom sát đại được thiệt ấy tham ma khơi thả sơ bố thì nhận nhôm bị kê màu thì mình nói nhận nhôm bị pai pai na bị nay màu của kêu nghĩa mà nhận nhôm anh khơi một man crop thù chẳng man là tham ma nực khơi thả tụ bây giờ tham ma prang ngồi đạch chẳng có ba là tham ma được tiết khó ở nơi từ ở bên này màu chùa ruộng chẳng ban phần ná thơ phần nâng cứ thay nhiệt nhôm bị cào cái miền sự thi miền ô bạn này say cho mùi vật dương phần ná cứ dương phần nâng từ tại bệnh nhiệt nhôm nơi chung bệnh này miền pris đây được thiết phần nâng à tham ma cứ tham bị muốn à tham ma mình trong ban đây pris đây được thiết trong ban vui rồi Atma có thắp vô mau mà đong đây vô mùa hè nhận vô miền chấm đấy cả hai tam của duân nữa tận đó kỳ ri vân tận đó cái lại xem số ba vô số ba xây cái mau bay ngày cả nùng rồi hai bạn tự bạn đây sọc dương số ba
Hay à thma chong miên nơ trong vật dương, pần tai pê nô vi ọt miên cái lai tục. Pê nô ọt miên cái lai tục hay mơ mà lục dương ọt miên tiệt. Lục 2 3 ông. Nà hay ọt miên nệ chrẹt thla. Mzuo mzuo yo mau nưng chma chlong cát ruột cho lăng bạc cao bắt pre srai rực thi tiệt. Chẳng à thma có mần yo mau tê, mần sông pi na tê. Pần tai mà dịa pê nê phần sông chrán. Dương miền cam vị thi hai ngày sờ đại chẳng ọt miền ấy hai đạt miền ấy hai vô rụp thọt hai đời diện nhôm khởi ra mấy rồi sẽ những hai rụp thọt thì hai tới sờ bài đấy hai tới hai nẹt đây sờ bài ra nẹt nâng màu đấy hai nẹt mình máu bên sờ bài ấy ọt tê chẳng bệnh diện nhôm trong sờ bài ngày sờ màu từng ọt này màu nâng cực kinh đồ mớ hay prea sợi được thiết ban sợi dương màu hay mình nghe thì chỉ mô tận nạp phiền vật dương tiệt bồn thì cần này tham áp chia rừng prea sợi được thiết bản năng tha miên tầm lấy na nơi bà tê sợi lăng cá đọc chân nắm bàn khi ba gọi khơi mà đòn prea tiết thật thiết dình công cao nâng tham áp khơi bì đòn nâng tăng bì chân nắm bì bòn bòn bùn thấy bê để khi ba gọi mơ mà đòn khi tầm rong chua khía buôn pram cà lô đây dò hay cái tầm rong để đo ven cái trăm hai bên đi tàu chnu ấy nói nhom tầm rong chua tầm rong để bàn khơi chua cá pi ngay bàn khơi đạ ven khnề chồ chẳng đo từ dưới bên trăm bạch đạ ven khnề chồi nà nên cần một thoại cùng hay bên rò ngay gì nà mà sel mà đong so cứ dưới thưa mình bàn đây đối thoại lực lang thằng đàm chẳng chấm lái cứ rồ vua bên na rồ vua là thoại có rồ vua này hay nhận nhôm của rùa đại phần là dương chliệt bị pru, dương ắt ai du ấy ban từng ở từ vịnh, ác sắc cao lục cao, sập peng bà hai dạ kiệm này dương rồi bắt từng ở nông lục ní, cứ dương mình ai du từ bàn đây để cho nó dương chliệt thử bon tam miên tam bàn bỏ dương hay tham có xôm cao sờ sa đã nhận nhôm từng ở nè, chỉ phải sẽ chung vinh vọt nữa à, không prang prang chỉnh châm lục rồi hốt bàn lục chăn cột cran chết sập mùi óng mình mến chỉ riêng thầm đà thì. Bà nhiệt nhôm mình chui chỉnh châm tê lô còn mình ai dù bàn đây. Hãy chuyện đi từ tiết cứ tay anh tê prăng prăng chui. Tụi bây dương cro mên nhiệt nhôm tam phú mình chỉ nhận thôn thiên ấy miền bàn ấy bần màn tử tế. Bần tái bê đẹp bà xong chọc tam phú. Ẩm bìa vừa nêu co sang bê vỉ hi, Ẩm bìa vừa nêu co sang xây xây nếm cứ tha khơn chô ruộng vừa. Nếu cứ thả vậy để lõ cứ thả sở xa thả lõ lõ chả ơn rừng rừng chẳng bần tay rừng chô rùm khăn ông bị thi đôi chìa ca đằng hai bệ bà rôm bị thi khăn ông bị thi bần thông thông ấy nâng dương đôi chìa miên ca dứt dào nâng chuồn cáp nhiều màu bình vọt ấy nâng chùm bình vọt ấn tân mọt đò thì nếu chìa chùm nội khoa khá để dương cơ thả dương cú ta miên ca rồi vây bình tích bộ đầm bay ban châu rùm từng ọc này nếu nhầm bà cạn là bình thái mà rừng bà rộng bà thiết bình thái vì hù bà thiết là bọn tích xô mặt chia sài phong phô xô mạc nà mô tình ni hình là trong cõi ní xô mặt to từ bọn cụ chào tất cả vật dương là lâu riêng miền sạch miền chiên tích ở nhồm ơi nâng cà lê mà nâu thamay scom nhôm scom mình tên một người sụt đuôi mà nâng hay atma voi mau nhận nhôm lô ắt chọn mau tê lô ắt chọn mau sao hay lâu lâu phơ sụt cuột tâm đăng ban để na thư chào tất cả và atma nó bị thơm cả ngày đầm mơ tầm một lúc xong ôi xong đăng chào tất cả nè mình là chân đó có sầm rạch a cha cái đại cam mà ca và song cột ống có ai gặp phía thang cua tai riệp trong cha và tịch ca đại chẳng bán rất thân yêu luôn màu ban là bẩm bơ ngay prong ruột đầu với nhổm a thma cầm vò thì đây ôi lụm chai nâu tí tiệt tàu nâu tí tiệt tàu lụm cha lên trong ruột hơi lụm cha ở tận skal nhiệt nhôm chung vinh vọt ở tận skal kia ở tận skal ai nướng chai thở ấp sọc nó bên nó ban cả lạc hải đánh rồi tôi với nhóc tàu thì vô nó tờ rồi ngày này vô